Pia le tua, whaamnuina le sua wholo tātou tua, o ia o lo whaapeo na lo whamai, tausi mai lo tātou wola, mo lo tātou soifua le tua Abrahamo isa ako mai a kopo le tua Israelu, Yesu Keriso le Nasareto lo tātou o li mo lo tātou whaola o te whaatalo whatuai, ili sua whamanu malo Yesu Keriso, ele nei tu lai le pa ia mana malu stato o tunu iso stafa la langi o lo fa pena mafuta mai ai so ngai fa fe ngai ngo fa tu matausi au na le tu mala fa ngai pa ia ele ngata fo ile tina mata ma tu asensino stato tunu e o lo fa pe ona tap po ia fo i fa nga wengo fe ngai mana malu so no ia ngata fo ile tu pulang tala vo ma fa nau iti ia ma ainga te itasi o lo fa pe ona mafuta mai so se mai panoa ia o le nei fo i tu la fiafi ia whaatalo whatu ia te otou, ia le motele sa la whai upolu au kilani, Amerika, Alaska, renga te lea Hawaii, whaatasei fo ima Amerika Samoa, whaatalo whaatu le plokala menei, ia o Kevin Uluiva renei, ia pe a whai o lea whaato a e awhia fo i alungo a o nganei, whaatalo whatu e ia te otou le soafa manumalo Yesu Keriso, mori atu lau whaafitai su tātou watunuu, whaafitai le tau langolango mai le KLM, ia ma le tamo whainga e la unga le upo le atua e ala i lo shea ina le o le tātou plokala me lungo lau timeline, nisi o otou, ia o lo whaapea fo i ona whaamalosi, ia ma comments fo i, ia o te whaamalosi atu, ia whaamalosi mai otou, o tino Keriso, na anta o tinonga fo i le anga le lei o le atua, i loto soifua mo le tō wola au na fo i le vi inga i le atua, mai lo nei tangata o te whaatalo whatu ia te o tau wha ngā solo o tātou wa onga, ia, mo le sila fia o e le nganga māua lalo, ia whailoa tu fo ia te o tau, ia o te leiloa mea uma, la paulu o tātou i loa whaale atoa, i o a fo ini mea o maua i lau sa i linga i lungo le ala, o te whaasoa atuai, a vea ma wha mahalo si au i lau tau sa valinga, ia, ma lo nei sa valinga, mi ia ma whaiona tātou mua le ola e wha vau ma le manuia o umona saunia Yesu Keriso. Amen, o le a tātou talo, le i tu raitu i na atu le tātou wa o onga, ma le tātou Bible study, nei fo ia fiafi i a au le tātou tua, e ngata fo i leo lona nganga pa ia o le whai ha onga, o ia le ha o mai a te i tātou. Le tua le mātou tamā, i sanga vi ia la ua fio whaafitai le nei a vanoa, o mātou maua tamā, mātou tata noa i lau upu, o mātou mai fo i sauni e whaaso i lau upu tamā, e vai lau au na, e o te whaalangolango i lo wanganga pa ia, whesoa ni mai, ta tala au a fionga tamā, se e fio ifo lo wanganga i tutoni a te i mātou, le anganga i le poto ma le malama, le anganga i le whaalinga ma le upumoni, se e whailoa lau upumoni nei a fiafi, tala noa i loto lau whanau i lātou lo whapeo na whalongolongo, i o le nei upu ma le nei whi au tamā e tāpena ina i o lātou tangata, ia awani o lātou whaatamala, a wā ua i whaito to alo to e fio mai, a o stau longolongo fo i o mātou tangata, ina i o mātou i loa lau upu, ia mo mātou i loa fo i lau wa fionga tamā, whaamanuia mai o ele atua na mātou a o ngā nea fiafi, wha fo i le vi inga ona soa fo o Yesu Keriso o mātou wole, ma wala au atu wai nei, tu mauri vi inga ia te oe, amene ma amene, ia, ma lo lava le soifua ia te o tou o te iloa o lo whaapeo na whaatalofa o te a tātou umalava i o a mafuta mai lungo de tātou o a live le taingi o lau le tā ua o tau suafa ia ono le tātou taingi ia o le tau mwhaila fo i e wha ngā solo le tātou a onga i re nei a fiafi ia ai te minei wa e sau peni ia ma lau api a i se le tā ua a so o lava i le tātou plokalamen mena o tā noa i le solua le tātou a onga sa o tala noa ai i le si itianga o le no fofa masino Keriso whaatase i molo tauhi a pio umono o batu fo inisio mau ai o le fiafide nei i o le atu e whapipi i mai le isi tu o le tātou mata upu o le la tātou tala noa fo i le no fofa masino Keriso ri le ona umono ta ua le aso lua o le ala whapipi i mai loa ma le isi whaamasinonga le tono tuspa ia o le whaamasinonga o le no fosina sina o lo ta ua tua tusia whaalinga e lua se fulu o le ala tātou tatanoa i le fiafile nei ai o te le i alu e whaanga solo le tātou plokalame o te o mana tua se tasi o tala tala i se tasi o le i milionea malona tali to tasi ala tali o le i milionea lea lona tali la sa alu le taua ina o alu la tali i le al milionele i le taua ai te i ua sa iaila se tasi o ana wo lona tali i le taua ai wa kaule te mi lea ai te ila wa kongi ko ima mo le pomu vo ile le mea lai ile
lai ai ia fo ia fita ia le sa o tau le lai ma le tali o tamalo o le tali i le tamalo milionea lea no va ai o tu kongi me le pomu le mela la tu te punga lo i kamalo na yo vai aki fanga vo ile le wa punga ka punga i lungo le pomu vo ile le a tama fai ta tau le pomu o le fana no ta ingole o le tali i le milionea le la punga e la via i umare ia fika umai ko kongo le mele la to te la fia o le wa punga e pule so lo pule na ye lo no la ai la via ia uma fita ia le sai tonu so ia uma lo la i ole o le tau wo ti la le la tali i ole o le milionea ai sai ai la ia awali i ne ton sai la ma le wo ale ala fo ale tali o le milionea i o tama la le wo le ele le tele lana tu siata ia pele le lana nanga kusiaka fo le tanga lo tama le la fo ia le wo le tali o milionea wo tu si le ator tama titi le fo le tali o milionea kanga fo le mo kwai kusi fa ma ngai ya le aka fo le o le tama lo milionea le tele ana me totino po ana o loa tele ana va ma lele ia i lo na fale o aulo o mea umalava because o le afo ino le me tele ia afo ino le mea ia le tamao a inga le milionea le ana le toa tasiano na tali ina ua o stasi aso alu lola i o tamaititi le na tali i la fo le wo le tali o milionea ina ua fo i mai le taua ua toe malosi ma ua fo i loa alu i o va aile le tamao le o la fo o le inga ringa punga lungo le pomu e la via ina ia na halu e ave ia ila na mea lofa o le ata le na i tusia alu lola i o le afo o tangata lea alua ave kui o le falo le milionge ka kala me le milionge ala e kua fafula ka manga manang koko milionge ia la se mea ua e sawe fa mai no sawe mai la me alo fale mo o tama a ele mafai la me alo fale ona fa matala ino lo wanga fa fita ye ala lo watali ia fa matala lo ile mena tup ana mafu ono o wola ono lo watali o ia le sa punga lungo le sa la via ia o mama to we ala ilona o ia le na sa fa pion fo ino lo no la ala ilonga halu pui la to ma punga lunga ta o file pomu le na pa le la via ia o mai la to ia tangolo la io le o la fo o le li ile le ngole wa ave ile ata le nei tu sia fa pu pultala ino ua maliu le wo o nei no wo umale wa maliu nei la le afo ia le milionea wa maliu nei la milionea le ai ma se isi afo lai ma se isi e na te loa ia afo no le me ave ia to tino le milionea nei ai ila matanga to lai te pena fale ina kan ka fu ka pe nganga o loa ka ma loa ai lo tanga tale le ta wo le me alo fale ia po le atale ro la te malo le tango te malo tu le atale le onga to tonu le fale a to alava ia ua longo tala i tonu le o le tunu ule ua maliu le milionea stasio milionea tonu le tunu ia ua vala au ro tangata mau mea atu la faile tau fonga i po le auction foile li la fa tau tu ia mo meo a foi no mea mo meo to tino te malo va lele o mea umalava ia o atu lola i tangata ma milion e so nei la lang ina o atu no fola a matale le tau fonga na mua lava vala au mel te malo au mai mo le ata le akala le ko me kiki le nga e mai le ata ia na mai le ata au mai luma fa pe mai luma tala tangata le fa ia le auction ia o le la a matal tatu tau fonga o le a mata tu le ata le nei ia fa matala lo male wingo le ata o le ata li o le milionea ai na le ata le la a mata le tatu fa tau tu inga ia fai lola io fa tau fa mai a mata tu le tasi sene io alu tasi sene le ai saule lima sene le ai fa solo fo le fiu e fa karikari fa karikari ia ai la tangata le te pena fali le te pena fali fo le ke wo fa no tangata le no i lo le ta u le ata le ia si i mai lo ma lima tangata na ile ia kau funga lo si wa ta u ia te ia le ata wa fo le na te lo sa ma futa fo le tamai titi le ina ua si i mai le lima tangata le e avele ata le lima sene ia
uma lo la io au mai lo la io le ata wa malo ia le tangata lena ofo ia le teu fale le wa malo lima se nga onga uma na ave le ata vai tunga tangata ia no atu o koe kapenga uma mea o koe whaapulo uma ngo fua whaapulo uma meo mea ina tu e whetau fonga au tangata la lia o ngu fo le wa ngulu fo le pora meo tupu ai tango lo mal tangata le na faile auction o va ele tu si fo ile le o le wili ale ale tamalo tamalo milione foi mai ole whaatinonga o le auction ia po ole whaatinonga o le afoi o le tau fonga o ai lava le tangata na te avea le ata o lona atali o ia fo ina na te avea umanga lava mea uma ono le atali o le tomalo o le atali i pito i sili le ona ta na to ta sia lona atali o le ta ua tele la le atali o le tomalo na faila na tala o ai lava le tangata na te avea le ata o lona atali wana wafo na te avea fo i mea uma le alau laki ai la le teu fali tangata le saio tangata le na te lor ta u ola tali o le fe au le tala no to mafai avatu a e maua ke riso wa e maua mea uma a e maua ke riso i lo wolanga wa e maua mea uma lava e peiole wa uma ni o onga mani mea o te tuina atu manisi ko inga la unga te tele ai a ele maua ke riso ma i mau uma pauale mea o te fia whaiatu ia te oe a e maua Yesu ke riso wa e maua le ola e whaavavau wa e maua mea umalava ia ma mea ia la tātou tatanoa nei o mea ia la tātou tatanoa nei o mea whailoa tu ia te oe ma mea ia e iloa ai ole tele o lona tāua wa e nga umalava a e maua ke riso wa e maua mea umala tātou word tātou mata upu amen ile la a mata sau tala noa nga ile sau tala noa ile afo ile mea no tala noa ile aso pio le tala no fai o tunei amen ile tusile fo mai le tala ai momo yo aneli mo fo mai ole fa tua ile alo le atua fo mai o le fa tua ile alo le atua o i tonu ia te ia le moli mau o le tali tonu ile atua o ia faia o ia mapepelo a wai le tali tonu ia ile mau na moli mau mai ai ele atua ilona alo lava ya ilona lava alo o le nei fo ile moli mau o fo ina mai ele atua ia te tatou le ola e faavavau o le ola lava lea o ilona alo o le o ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O le ele o ia te ia le alo, o ele o ia te ia le ola. Vamai, o outu si atu nei mea ia te outou, o e whaatu o tua i le suafa o le alo o le atua, ina ia outou i loa ai, ua ia te outou le ola e whaavavau. Ina ia outou whaatu o tua fo i le suafa o le alo o le atua. O le taimi lava i te talia ai Yesu e vea mali i ma whaaola i lo soifua, ua e maua le ola e whaavavau. O lau ola lo wanganga, e te le otila, e le otila o lau e ola whaaleanganga pia no whai atu tātou mata upuni tātou tanoai, no tala noai le ola ma le oti whaaleanganga, amen. O lo ola la ia ke riso polo whaatu tu ia ke riso, o te toi foi mai i le foi upule toi whai, o tātou a onga neia fiafi. O le nei fo i le tala a Paulo fo mai, o le nei, o le ai se whaasala o e ia ke riso Yesu, o e le sava vali la le tino, ai i la le anganga. I le se whaasala o ia te tātou. I awa, le na utala noa i le aso afo. Le sa utala noa i le aso lua. I le te leo le vahenga, le sa utala noa i le afu le lavia inga mo i tātou. So o le la utala noa i le fiafi le nei, ma utang whai e afo. E whaata tu ia ti tātou i le afo, i le tūlanga o lo i hai, i le tātou mta upi whamasinonga nei e lua. O le upu lea too late, pa ua tuai. E peo se upu fo i le pito i sili ona whaanoa noa i tātou, pe a tātou mawhauwhau, pe a tātou misia se hawa noa. Ka mawhu le lo lako e kuri le vai sa vai e ke la kunga, waru le vai. Wa too late. A te leo le taimi, sa e nofo fo le, ma ia, se ko kiki o alu me po el pasi se o alu,
ai so se taimi lava te misia i se avanoa, pe e too late fo lele, e pe e wha pe nala le mta upo le fiafi nei, o le mta upu le la tātou tano le fiafi nei, o le la tātou tala no i tangata i e la tu te whaia le tala lea, too late. Watu ai tu so le wha masinonga le la tātou tano ai, o le wha masinonga i la tau, too late. Wale o toi iai so la tau avanoa, pa ua misi fo i le waa. Pa ua la tau misia fo i ke riso. O i la tau ia le fai mai tala tu sia whaalinga e lua se fulu suru lima fo mai. Ai se tasi ua i loa ua le tu sia i le tu si o le ola. Ua la fo ina lea i le paafi. Amen. O tangata ia po le whaamasinonga le la tatu tano la fiafi nei. O le whaamasinonga lea i la tau ia le ua. Le la whaamasino e o le i le paafi. A le la uta mawhai e toe fo i lava e koe recap mai le tātou wa solua. Ine i mawhai o na tātou tatanoa. I mawha ngā solo la le tātou o ngā nefti afi wha mai. O le whai upulen o whea tua nei. Le tala le wha mai o i se tasi ua i loa ua le tūsia i le tūsio le ola. Ua la fua ina le paafi. Tono tu se whaalinga e lua se furu whai upusuru lima. O se tasi o a fionga le atua e se le tau wha ai o tangata. O whiola le taimi nei. E peie e whai atu ai. E peie le ango me kangaka. To a tele kirisiano, o loo la tau tali tonu, e iai le aso wha amasino. La lava la tau te iloa. Te tele, tangata lai o le lotu, tangata lai whai lava le amio, i no wa lava. La tau te iloa. E iai le aso wha amasino i la tau e le atua. Ai le ano iai. La tau te tau wa aina wha amasino ngā le atua. Amen. I tono le tusia e peru e iwa whai upelua fitu whai mai. Pei ona tō fia fo i mo tangata i a tasiro la tau woti. Ai muli ane o le whaamasinonga. E te oti loa, whaamasino loa oe. E whai tala tu spa ia e oti, muli mai le whaamasinonga, e iei le whaamasinonga. To a tele nisi piano ta ua, to a tele nisi la whaapia la tau a whaamasino. E whunga le tātou te tūru mo le atua ngā fuala ia pe kere kakunga luenga leanga, ai la haiki ngā luenga lei, ia pe kere whunga luenga lei, ai la haiki ngā luenga leanga, ia ona fua iro la ia ina. Pete sao langi, le ia le wha penala ia la foi, ia wha masinonga la ta ua tono tu spa ia. Mele le aren fu tu spa ia le ise wha salau ia ke riso. E lua wha masinonga ese la e o lo ta ua tono tu spa ia le la tato wo e toi pa i le wha masinonga mua. Ma tātou tala noa lo la i le whaamasinonga le la tātou tala noa ai. Le whaamasinonga la le whaamasinonga la langi a toa lava e le au fia hai le e kālesia po i la tau sa talia ina Yesu ke riso po le au whaatotua. Amen. So le whaamasinonga mua, le whaamasinonga no fo whaamasino Yesu ke riso, le tā ue tonu le mua korinito, lua korinito, no nam tā upe 5, fai upe se fulu. Foi mai, a wata tau te tutu watu umalava i luma o le no foa whaamasino ke riso, e ta tau wai, ina ia taitasi matali tali, i mea na whaia i le tino, e pei o mea na whaia pele lei, pele anga. Nena u whaamatala ina lea so lua, a le whaamasinonga lea, e muli mai le mahe o le si tianga. O i le afoi, e o le whaamasinonga lea, o le whai i le taimi lea, walu si tianga, la kulor si tianga, ia te misi tia e kale sia mai su o te sauma mai le tau i i ona a fo ilona me o le whaamasinonga la le o whaamasinonga o ngā ruenga le nau tano i le asolua so ona foi e le o se whaamasinonga foi le ilo e pe whaasala o e pe ke alu se ori pe le ai po i la tau i whaatotua ia ke riso wai le to i se whaasala o se o ia ke riso amen awangi e koe ku o le mana i o le vaenga lona lua le lo la e vai lo le tāhua o le vaenga le ona lai tutono le Roma. Amen. Tato wola no te le ta ora foi upure le so lua. Fa mai tu sia Roma lo no mata upu e fa. Matata to foi tau mo foi upu e mua tau le fitu a fai mai. O le nei, pe se asa tato upu i mea na maua i la le tino, e lo tato ta mau apro amo a wa ana ta ua mi o tonuina apro amo i ngā ruenga po ua ia te ia se mea mita hai, a ua le hai i luma o le atua. A wa se a ea ua fai mai i le tusi, na whaatua tua apro amo i le atua o na ta ua ai lea ia te ia e fai maa mi o tonu.
Whaatua Abramo na tau ami tonu inai, o ia, whapena foi oi o lo whaatua e tau ami tonu inai, o ele o ngā ruenga whamela wha upo e wha, a o le totongi o le whai ngā ruenga, e le tā ua lea o le alofa tu noa a o le tau lava. A o le ua le ngalue, ai whaatua i le na te tau ami tonu ina, le ua wha le matau. Ua tā ua lona whaatua o le ami o tonu. Amen. Amen. For me, lima, but people are counted as righteous not because of their work, but because of their faith in God who forgives sinners. Amen. E le olo tau sia o le tūla fono po hiau ngaluenga e whai e te sao ai i le langi. Amen. O lo whaatua whai mai la ia. Whaapei ona whaamu ia fo i e tā vita o le tangata ua tā ua iai e le atua le ami o tonu. E le o iai ngā ruenga. Amen. Fo mai, amu ia e ua whaamangaloina o lātou sori tū la fono, ma ua ufitia lātou wangasala. Amu ia le tangata e le tau salaina o ia e le li. O le whaamu ia lea tāwita i ate oe māu, lea ua whaamangaloina au angasala. Amen. O le angasala le tangata whaatua i ake riso wai, tusa lava pete tadia Yesu, e te angasala lava. O lona esenga, ma le angasala le tangata i le i whaatua i ake riso, o lo angasala ua whaamangaloina, ma ua ufiufia. A o le angasala le tangata le italia ina Yesu ma whaatua ia Yesu. E le i whaamangaloina langa laina te le italia Yesu. Amen. Pero whai atu i le tala le no watu le amatanga. A e maua Yesu, wa e maua mea uma. E o lava le ola e whaavau. Amen. Mea uma lava. Fo maritala tuspa i o manu ia uma lava. O lawa ia Yesu. O Yesu le o ngā tonu o mea uma lava. Amen. Hallelujah. So, i tonu o le Ioane. Amen. Ioane 5, foi upu e lua valu, ma le lua iwa. Amen. Foi mai. Aua tau te ofo i le nei mea, awa e o mai le aso e whaalongo ai i lona leo, o i lātou uma ui tunga mau, ma lātou o mai ai, o e nā mio le lei, e toe tutu i le ola. Le ala ye tātou ia lena, tadia Yesu e vea maari im whaola, o le au whaatuatua, fo mai ea, o whaamasinonga la le toe tu mai i le ola. A o e nā mio leanga, e toe tutu mai i le whaasala. Amen. O e nā mio leanga, e toe tutu mai i le whaasala, o lewa vai i tangata mio leanga, ma tangata mio le tangata whaatuatua. Amen. Tita tō hoa mua, o i le laewa ai e le wingol salamo lea. Salamo le mua. Lela eva ai lo i la foi. I le wingol salamo le la tanga ta salamo mo foi mai le salamo mo la tatu foi mai. Amu ia le tano tangata mi tonu foi mai. Amu ia le tangata ele savali fi filinga e ami oleanga. Ele tu foi o ia le ala o ia sala. Ele no foi o ia no foi ta wemu. Tangata mi tonu le a foi mai. Ai nau o ia le tu la fono Yova. E mafau foi o ia la tu la fono le a to marpo. O ia fo i e whaapei o le la au o toto i tawhane o vaitafe, e fua mai ona fo i ona lava tau, e letu ulu fo i ona lau, e manu ia fo i mea umana te whaia, e le whaapea o e a mi o leanga, a e pei o puti o seito i la tau ua le lea i le matangi. Fo mai de whai upo e lima, fo mai, o le mea lea, e le tutu wai o e a mi o leanga i le wha masinonga, e le tutu fo i tangata sala i le wha popotonga e a mi o tonu. O lewa ese le wha amasinonga o tangata ia mio leanga. Whai mai e le tutu e mauti noa lava e oi se ori. Amen. A whai mai fuela ia. Whai mai e le tutu fo i tangata nga sala i le wha apopotonga e a mio tonu. E ese le wha amasinonga le awa mio tonu. Ese le wha amasinonga le awa. A tangata ia le a mio leanga. Whai mai la ia whai upule whai mai. O le mea lea e le tutu wai o e a mio leanga i le wha amasinonga. E le tutu fo i tangata sala i le whaapopotonga o e a mio tonu. Fo mera ia. A wā ua sila fia e Yehova le ala o e a mio tonu. A e whano lava le ala o e a mio leanga. Ua sila fia e Yehova le ala o e a mio tonu. Amen. Te alo upa tusipa ia fo mai na ia nā tia le ala. Ma Yesua o neo le ala upu moni ma le ola. Amen. O le ala le nā, o la iloa e le atua le ala e la vea ia i le ami o tonu. Amen. La tano atu se Roma fo mai o Yesu o le ami o tonu o le atua.
Amen. So, le la tatu tatano I to tonu I le na e vai tu I le wha masinonga le la tatu tano le whiawhi nei. Pe e te maua fo I le vaenga lea. O ne toa tele niso I la tau e wha pea ai a olo ina e oti. E oti le tino lea. Wai, e peo no whātu e iei le awa onga lai la tu tatonunga. E le ise anganga. Amen. La ule ta ua e ka le sia po tatonunga nei. Ai, e le la tau awa onga e le ise anganga. O mana tātou whaila o onga na, o le tele yo anganga na tātou, o mau tu spot yo lai whaalia mai ai, ia ma le tala fo le ala salo ma le mau oa. Na i tono tu sia Lukas, fulu ma le ono, fai upusu ma le iwana i tolu tasi, na e wha matala mai ai na Yesu, oti lea, sa oti la salo alu le whatafato Abrahamo, oti le mau oa, na alu I lea, I se oli. O lana tā ua mai ano fuanga nei. So, o anganga la ua umale ola I le tino. A o anganga la ua oi no fuanga ia. O le isi nālu I parataiso, a o le isi nālu I fea. O le isi le nālu I o se oti. So, o la lai manino, tala fo I Yesu le na whai ana I le tangata le no tafu mai, o le asoa tata whaatasi mo oi I le parataiso. Ina ua oti Yesu, oti tangata na, ele I tanua uma tutono tunga mau e tasi, lona winga, ele o tana no tunga mau. O lai tana no I lea, I le no fuanga e o iei anganga. Amen, parataiso. Te ofesili nisi o fiala la wer parataiso temine ele o toi se oni. Ma tu tala polo den ta o tono loko ni to Le na fametala polo no o I lo le tangata na alu I le langi, le meo la ile parataiso. Le langi tua tolu le parataiso. Ele o toi ele se parataiso ile afo no fuanga le nei mua. Ile ina umaliu Yesu o le parataiso la le langi. Le na fametala polo no lo tangata na alu langi me le parataiso. Amen. So la uta to ilo la le mena la ile afo. O inala le ala to o fe tala ngala Yesu le no ta uai le for to tu o en to tu mai le ola ia mai to tu mai fa sa ile fa sala o le ala no oti le tangata o na alu le I tonu no fuanga ia e fa tali ele fa masinonga. Amen. O la a fai o tangata no oti na te le Italia ina Yesu o lai se oti ile taimi lava le nei. O lai tutono se ori. O lai se ori. E wha tali ele wha masinonga. Ai a whai sa talia le tangata Yesu. A whai no oti le teimine. Maritala Paulo. Absent from the body. Presence with the Lord. O le teimine matalu SMA lo tino. E te wha atasi atu ya ke riso. O whiala I ke riso. Lai le langi. O whiala ele parataiso le whamei Paulo. O lai le langi. O lo wanganga la. A oti na le tangata. O lo na nganga ya lu le langi. E wha atalitali ai, le taimi leo lea, I le tangata la le ota lia Yesu, a o ina oti lona, oti le tino nei, lai ta ura tu spa I o lai moi. O lona nganga la ua alu I le langi, o lai wha atalitali la so lai wha kalikani o le price giving. Tangata o talia Yesu, a o tangata le alu se ori, lai wha kalikani ngai wha masingonga le la kakukarangoa le whiawhi ngai. Amen. O le toi tutura le no ta ua e lua na vaenga unai afu no le mea o toi tu mai o e ola o I la tou ia le vaenga mua le la uta no ia e tupu faafu e sei le si itianga ia po e tupu ai le I whaia le fitu tausanga pere I tutupu ia le toa sa o le atua le lingi me tutono le fitu tausanga pua ngā tele tribulation o le si itianga la na le ekalesia o le vaenga mua la le na o le vaenga mua le na. Ai le tupu puanga tele ia. O le vaenga lona lua. Le la tato o tatano e teimi nei. Pe uma puanga pe uma puanga te tele. Pe uma puanga tele. Na ta ua tutonu wha mau fe o tau lale mau le tono tani elu. E sfulu lua fa yupu mua ma lua fa mai ona po fo ia o tu lai ai me kaeli o le li isili o le na tu lai ono tangata o lo nuu e o mai fo ia so vale e le ai so na tusa talu ona fa ato atupu o nuu o ia lava aso ona po fo ia e lave inai o tangata o ilato uma o e o tusia ile tusi e to a telefoi o e momoe ile fuefu o le ele la tau te ala mai, o isi i le ola e whaavavau, o isi i le whaalumaina male ino sia e whaavavau. Amen. Whamai la i ole i sei e lua onos furuiva, whamai e toi ola mai ai, e toi ola mai o tangata oti, o la tau tino oti, e toi tutu mai i nā
ala maia, ma ala langa fia o tou, ono nofo i le fuefu, a wā o lou sau, e pei o le sau o le vauiti ia, e lafo atu fo i ele, uoti. Amen. O le tala noa i le toi tūlea, o le toi tūlea lea, to wola le wharinga. Amen. I tono le wharinga. Sau Yesu, na tonga whamatala whaingo fiat whapea, sau Yesu avele e kalesia. Amen. Le kalesia leise pona, leise manumi. Ona tutupu la i o whaingata i leo langa. I le fitu tausanga, i to tonu o le fitu tausanga lea. O le ta ua tuspa i e to a tele tangata e feoti ai. To a tele fo i la tau e le i o kerisiano e le i o le si tianga. E le i moso la tau avanoa le si tianga. Amen. Ona a sau Yesu, fo meo le ekalesia leise pona, leise manumi. Amen. O ila, to a tele i o tangata o lela atipi e sea o la to ulu, to tono fitu tausanga. Lea la o le to e saunga whaalua la o po le saunga la leo Yesu, le sau wai lungo au. Amen. Lea la le tala le la tatu whaitau whai mai. Ina ua umar fitu sanga wha mai la ia. Na o ilo fo ino fo ali i, ma ua la tau ti e ai. Ua tu ina atu fo ile wha amasinonga ia te ila tau. Na o ilo fo ia nganga o e ua vavai e se ina o la tau ulu, ona o le mau ia keriso. Ona o le mau ia Yesu ma le afionga a le atua, o e na le ifo i le manufe ai po o lona whaatangata. Na le talia fo i le whailonga i o lātou mua ulu po o lātou lima, ua lātou wola foi, ma ua whai matupu whaatasi ma keriso i tausanga e afe. O le saunga leo Yesu ino ua umare fitu tausanga, laua whamatala tuspa ia o laua o mai ma le ekalesia, le au pa ia lao mai i tua, tu so lena si i tia le ekalesia. Amen. Lena tātou whita ia i maao. Amen. Ona ola i ma Yesu, whaile price giving. Amen. Ona foi mai la ia ua toe sau Yesu, foi mai o lae o mai i tu mara au pa ia. Amen. La titien, tu se whaalinga i luma atu no le tatu tano i vanga se i kakalungu si kaimi. La e sau Yesu, a la e ka ki e mei kua. O le saunga la le Yesu, e le leile sau o Yesu, o la ki e mai ai tua. Foi mai o ane o ia foi ki e mai ai. O le na va ai o ane, i mena tutupu i le luma nai. Fa mai o ane, na sau ia la fo, ia Yesu no le sofa nua sina, o ia fo i la ki e mai ai tua, na va ai o ane le aso lea, o la fo e sau i manga i kua, asea, o ia o le tasio le e kalesia, tatou uma lava la, e le leile sau o Yesu la e kako ki e mai ai tua. Nai lo le sau o Yesu, a o kako le whaasanga kau o ki ai, wa o le taimi lea, le la sau o Yesu le tau fole amaketo, ia ti, kalango ia amaketo sisi kaimi, a la sau Yesu e whaamasino lo la langi. I le afu no le mea. Le la sau lo Yesu le fa mai sau ma le pelu i lona fonga. Amen. O le ala woto tu mai tangata ia. Le fa mai woto tu mai i. Tangata ia na tipi e seo la to udu. Il taimi o popo ngā tele. Na o tangata lava na e toi tutu mai le taimi lea. E ala na toi tutu mai. O no lawa mai le e kalesia. Toi tutu mai la tou. No mai la ia wano fo tupu mai Yesu i to tonu o le tonu le afe tausanga i le lalo langi nei. 1,000 years. Le la no fo tupu e tonu ingei. A o le afe tausanga na, o laua ave aile ti Apollo woloka. Tu so wale ko yeise ki Apollo fa la velave la langi. Leise ki Apollo. O laua no fo tupu e Yesu la langi mo le afe tausanga. Amen. So, ai fo mai fo upo lima. Fo mai fo upo lima. A o e totoe, o e uoti. O e uoti le tanoi. O le tanoi tangata oti fa le anganga. Amen. O e whaitau o tu ilunga. O vaenga ia le sa ilunga. Le na oti le na tipi e se o la to ulu anganga le o vaenga le ina. Sa ola me le teimi le sa u Yesu. A o fai upo e lima le atato whaitau fa mai. O e totoe o e uoti. E le i toe ola i la tau se ia atoa ia tausanga e afe. O le ulua i toe tu le na. Amen. O le au vaenga ia le tano tuspa ia i. Le au vaenga ia oti. Vaenga ia la to tele i karia inga Yesu. Le au vaenga umanga le a. E le koe kuku mai la kause i longa lave uma le afe tausanga le no fotupu a Yesu. I le lalo langi.
faatasi matangata e faatasi ma le ekalesia ma i latou ia na vavae e seo latou ulu ona latou tele italia ina le failonga. Amen. Ale manu fe ai pe latou tele itapua i fo i latou tele italia ina o latou lima mo latou ulu. Le failonga le manu fe ai. Le ala ua o tipi e seo latou ulu o latou la ia toi tutu mai faatasi ma le ekalesia la o mai makeriso ona no fo tupu la ia tutonu la fe tausanga. O tangata ia kangaka ole lalo langi lato te le whaatua ya Yesu matangata amio le anga matangata anga sala. E le tutu mai lato le taimilea, le ta ua tuspa ia, whato ato e tutu mai se ia atoa le afe tausanga, se i uma le millenniuma, o nga whako ako ku mai la ia. Amen. O le whato atutu mai la le na. Ia le lau alu e hafu ngole mea. Kako wolo ina tato tatano fa msinonga fa mai. O fatu afatu ina me lola tangata na ino wo umale uma lola feta usanga le uto tatala malti apolo. Ona mai lola yo ti apolo wa ya kako fai kau continue marka ko fai kau me na tupu fa mai. Fa upono amu ia mona ua pa ia le ua yai se tofi ile urua ito itu. Ele o fo ile pule ale oti fa alua ya te ila tou. Ai ave i latou ma fai taulanga le atua ma keriso. Latou te fai matupu fo i faatasi ma ia i tausanga yafe. Amen. Tatou ia le ututu. Tatou te nofo tupu tausanga yafe. Pe ato fo i tausanga yafe. Ona te tala ina leo satani ai le mea na pui ina ai o ia. E alu atu foi o ia e faasese i nuu o i tu e fao le lalolangi. O koku ma koku e whaapoto ia te i lātou i le taua. Ua pei o le one o le sami i lātou o na toa tele. Ua e fo i lātou i le mafolafola o le lalolangi. Ua lātou si o mia fo i le tongala wapi. Ale au pa ia ma le ai ua wha pele ina. O na aluifo lea o le afi mai le atua i le langi ua susunu ai ia te i lātou. O le ti apolo foi o le na whaasese ia te i lātou. Ua lafo ina ia i le paafi ma le te io, o iai le manufe ai ma le perofeta pepelo. E pua ngā ina ai i lātou i le ao ma le po, e whaavavau lava. Lau tongi le ti apolo i totonu le afi e whaavau. Tātou whai mai lola i o whai upula le esfurtasi wha mai. No oilo fo i le nofo ali i tele e sina. Ma le o ti e ai. Ua sola ese le lalolangi ma le langi i ona luma. E le iloa fo i se me tu wai i la ua. Na uiloa fo i o e naoti. O tangata nuu atoa malii. O tutu i lumo le atua. Ona fofola lea o ia. Ona fofola lea o tusi. Ua fofola foi ma le tusi, ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola. Ona wha masino ina ai lea o e naoti i mea ua tusia i tusi, e tusa maala toua mio. Ua ava e foi e le sami e naoti sa iai. Ua ava e foi e le oti ma seoli e naoti sa iai. E taitasi foi o i latou uma, ma wha masino ina e tusa maala toua mio. Te mana ia o te va ai i foi upulea, foi mai wa ava e foi e le sami e naoti, e naoti iai, ua ava e foi e le oti ma seoli. O lai e tangata o lai oti whaaleanganga, i le taimilea, o la foi e tangata lai tutonu seoli lena utana noa tuai, ina ua oti le maua, waru i tutonu seoli. Lai whaatalitali nā le hafo i le whaamasinonga. Le foi mai ua whatoa au mai i. Fo mai la ia. Fo mai ua avae fo i le oti ma se oli e na oti o e na oti sa iai. E ta i tasi fo i o i la tou ma whaamasino ina e tusa maa la tou a mio. O leo ua toe tutu mai tangata ia nei tutono se oli. O leo ua toe au mai umare taimilea. O lea la whaamasino ina ia la tou a mio. Le mafua anga nana ino o i se oli. Foi mai la ia, wala foi na foi le oti, fa longo le melea, wala foi na foi le oti, ma se oli i le paafi o le oti fa alua lea, o le nofoanga lea, o se oli, ma ia oti. Foi mai ia, e tongi uma i totono le paafi. O le afi la lea, e fa avavau. Le tanoa i, ai
Ai se tasi ua iloa ua le tusia i le tusi ole ola. Ua la foina lea i le paafi. Amen. Okay? Le la uma tatou ua tatou tanoa tuai. Pe ai se afo ni mea nala. Iona ta ua mai ia la fo. I le tusi ole ola i le tuar whamasinonga lea. Okay? Hallelujah. A tatou oe vai mua. Le la tatou oe au ili mua le vaenga lea ono le fatoa tatou tanoa ai. The person on the great white throne. O le nofoa po le tangata lai nofoa li po o ai le whair whamasinonga. Po le nofo i le nofoa fo i le nofoa li sina le la tatou tanoa ai. Tonu le whaalinga lea. Sifuru tasifo mai no o ilo foi le nofoa li tele o sina ma le o ti e ai o ai le ti e ai. Po ai le ti e fo mai o so la ese le lalo langi ma le langi i ona luma e le ilo fo i se me tu sai i la ua le la tatou e tari le fisilina si vai po ai le nofo i fetala Yesu. Amen. Hallelujah. To tele o tangata la fai a Yesu ke mi ngai tatou fa mai le te tala Yesu i Ioane rona mata upu e 5 foi upu e lua fa mai Yesu na ua pito i lungu mai awa ele fa amasino ele tama i se tasi a ua ia tu umai le atalii le fa amasinonga umalava. Amen. O le atua le tama na te le fa amasino i se tasi watango le atua ave umar fa amasinonga e fai e Yesu. Amen. Fa mai wa ia tu le fa amasinonga umai le atalii. Amen. O le isi maula i tutonu le tuspaia. Amen. E te moa i tutonu o le fai upe lua fitu. Amen. Mai fai upe lua fitu lea. Mai ua foa i mai fo ia te ia le pule ina ia fai e ia le faa masinonga a wa o ia o le atali o le tangata. Amen. O Yesu na te fai le faa masinonga. Amen. O le faa masinonga le na fai mua. Le no fo faa masino keruso le faa masino le ekalesia e fai e Yesu. O le faa masinonga fo ilea e fai e Yesu ono le faa masinonga o tangata. Ona la o ia o le atali o le tangata. E le lava la se isi e worthy na te fai le faa masinonga na ilo Yesu. Amen. Hallelujah. O le mea lana e laki o ele aluia Yesu. Amen. Hallelujah. Ono Yesu fo le fai fama sinonga le. E tutonu o le tusia Roma. Roma lona mata upu e lua. Foi upu e sfulma le ono. Amen. Foi mai. Ai faasalaina ila atou i le aso e faamasino ina ai e le atua e Yesu ke riso mea lilo atangata e tusa mala utala lelei. O le tala Paulo e whaamasino ina fo mai e whaamasino ina ai e le atua e Yesu ke riso mea lilo atangata. O Yesu e whaia le whaamasinonga. Tato wo e vatu uma mauia ina ia e iloa. Ia me iloa le tono tuspa ia po ia whaia whaamasinonga. Leu tatu wo e awiri ili. Tono tusia ngā ruenga o lona mta upo se folu. Foi upo e whaalua. Foi mai, wana polo ai mai foi ate i mātou e tala i atu i le nuu ma moli tino atu o ia lava le ua fia e le atua e fai ma whaamasino i e o ola ma e ua oti. Amen. O Yesu o ia ua fia e fai ma whaamasino i e ua ola atua ma e ua oti. Amen. O le whaamasino la lea, leo tātou vai toi nei, o le olo o nofo i le nofoa whaamasino, o Yesu ke riso. Amen. O le whaamasino mua, mo le au whaatuotua, ia ma le au amiotonu e ala whaatuotua ia Yesu ke riso, tau amiotonu ina ai. O le whaamasinonga lona lua, e mo i lātou e le italia ina Yesu, ia ma le au whaapau, ia mau katkohunga le ngei So, o tatou ilo uma lava la ele ma se si wala ta o tono tu spaia fo mai o yo la tali o tangata na sa fa masino tangata tu sala ele ma se isi piko isilio nga worthy enough for no fole na ilo o Yesu. Amen. So o le si va nga tatu te fia te mana o ya i le fia finei o tangata o le atutu i lumo le no fo fa masino sina o ai tangata ia la atutu wai. Amen.
Tātou o iai. Tua tusia whaalinga, o lona mata upo lua se fulu. Whai upo se fulu lua. Amen. Nea, au whaamumu watu fo mai. Na o ilo fo i o na oti. O na oti. O tātou ilo fo i leno tanoa tunga. O le oti leo tangata no oti whaaleanganga i le i whanau leanganga. Tangata lātou te le italia Yesu. Amen. Man tua lo umana tātou ilo umama vai tātou a umana tātou vai le ese ngol tangata ua talia Yesu o lai moi. Le fo into fa tua Yesu i lātou te le italia ina le mak le fo le failonga le manu fe ai le fo ina avele e kalesi o tangata wola whaaleanganga ua talia Yesu. Fo mai a talia Yesu e molo la fa vau au I la fo mai no o ilo foi o na oti ia. Amen. Le tala no ai foi upo lima. Fo mai, o to toe o ua oti, e le I toe ola I la tau se ia atoa ia tau sanga e afe. O tangata ia, le fato atu tū mai ina ua uma le afe tau sanga. O tangata la ia, le la tau te le talia Yesu, le tala no fai pusfuma lua fo mai, no o ilo a foi o na oti, o tangata nuu atoa malii. O tutu I lumo le atua, ona fofola lea o tusi. Ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o leola. Ona whaamasino ina ai lea o na oti I mea ua tusia I tusi maa la toua mio. Amen. O ile o tutu nua I o lai oti. Oti whaaleanganga. O o le toa tele o talitonunga ese malava I le talitonu ya Yesu ma whaatutua ia te ia e ku uma whaamasingunga lea kukua I le au Musalemi kukua I le au Buddha ia ma le au Hindus o I lātou e ifo I tupua o I lātou e whai mai le aisi atua le au atheist o le au scientisi ia ma le au vaenga fo I le whaapea ifo ala tau le vaenga I whamea tele atua wai mutu e te tonunga na fo me tele atua o I lātou e whaafolinga I le atua ia whaatasi fo I mai lātou lai whaapea o ngā luenga le leisa o I le langi amen o lātou matua I wana fo e lai le whanau le anganga le italia ina Yesu e ve mari mwhaola o le au mapulotu kama fo I le ngā mention o karo lako loku kama fo le peo laua amen o le au mapulotu fo le o la fo o le au religious fo so o afo ia mai la tau fu ela na la tu te fa nga ina le ngole atua fu ngole me mo ia la tau mea ma to tele la via ai fu au fai evangelia o fai a ngor kuspa ia aposkolo fai fe au o pa kele ka ma umanga ku umai ku umai pe a fai la tu te talia Yesu mai ma fai e possible ma fai na tu pule la ai te talia ina Yesu Gata uma ela vetu I tonu whamasinonga lea. Tu whaatasi uma I malolosi, ma vai. La tau ele italia ina Yesu. O le mativa, ma le mauoa, o le tupu, ma le isili o le laulangi nei. Ia, lako uma kui. Amen. O le amako I ko akele foi. O le afake ia le aso le kangaka ia le fai kaulanga ke mingi ma ko anga o le loku ma amen ma wafe o kupe. O le afa pia la tau sao le langi. O le afa te ia I le aso lea. Amen. O le afa te ia I le aso lea, le misi a ko lea, pio le tala lo fai atu, too late. I le taimi le a le ia I le ava noa o uma ona, o le toa tele o tangata ia tangata ia le nei, o le afa te ia le taimi le a o uma na au mai Yesu le lapata inga ma le warning. O mana mai Yesu tono mata yo fitu lusfu lua foi pulusu tono fa mai e to atele la to te fai mai ia te au I le aso le ali ie matou tele I perfetane I lowingoa o lowingoa foi na matou tu lai na matou tu lia te moni o lowingoa foi na matou fai ai va venga tele ono o tautino tu ai le ia te ilato o te le I loa lava o to inao ese ia o to ia te au o to o e fai a mio leanga. Amen. O mana mai Yesu le warning. Amen. O la tala no I tangata o la tu pule la ama tangata o la au nei le tua ma fai mere lei fai va venga mere nei a la fai ala mio leanga. Amen. La tala no ai ma tala Yesu o te le no auto o se ia. Amen. E tu foi la il famoso non ale so tu so ole
o afoi o lo fa manino me just pa ya u feta ya tu Yesu ya te ia o au nei o le ala upu moni ma le ola wai le lava se u ile tama pe le u ya tu ya Yesu ya le fa tu le fa la just pa ia le se fa masino pe ia se fa sala ya ke riso o le sa vali le tino ai sa vali le anganga le nga kako wa o inga me kako wa onga mauna ia tua sa vali ile anganga. Amen. Fo mai o whanau a le atua, e taita ia i la tau e le anganga o le atua. Amen. E tasi lava lau whirwhiringa. O Yesu, po le oti e whaavavau i se oli. I le afi. Tasi al whirwhiringa tangata. A e whirwhiri Yesu, fo mai tala tusi pa ia wa e maua le ola e whaavavau. A e le whirwhiria Yesu, le oti. Amen. I le whaamasinonga lea. Ele eini tūlanga tau o loa i luma i. Amen. Ele whaape tutusa malava la tangata i le whaamasinonga lea. Ele eise si fo ele alua ku po oio ku kama i kai o perkangia, po oio pale mia o Samoa, po oio fo oio miskar ka pengeka i Samoa, pale mia i New Zealand, po le alava se si mele nge. E ku i. Pe a fai ele talia ina Yesu, a fai o talia Yesu, ele tu i para o tere o whape o, o pointing as a finger, para winga lau tala, o lau tala noa, ele yeini tu langa i lunga i le vaenga lea. Amen. Pe o se mingska, o le au fai polokiki, o fai fe au, o pakele, le o kalanga o kwa ngei, o le ave taxi. Amen. Ave pasi, ave, o le loia. Ngaruenga lava. Amen. Po le lava ngaruenga, o le fomai, o le bank, po le te whinga luenga le bank, o le whaiaonga. O le insingia, o le palama, fai whaatoanga. Tu so ngā luenga lava ia. Mea lava ia le te lau ngā luenga i tātou teo. Le kako e whaira leo langa ngei. Kako ke kuku lai lumai ngā. Oe le te le italia inga Yesu, e te tūwai nā. Ai a whaiwa italia Yesu, e te le tūwai i. Amen. E te le tūwai i. Ona e se le whamasinonga le ei. Oe le whamasinonga oe le sa oe le I le ola e whaavavau. Ono Yesu, So e tasi fo ila i lato. Ma whaamasino ina e tusa ma lato wa mio. Amen. So, o le vaenga pito i sili lava na ona taua. Ai, o le afoi. O te fia whailo atu. The purpose of the great white throne. Po o le mafuanga po o le taua o le afoi. O le whaamasinonga lea. Amen. Lani mea leina whai whaamasingonga. Ai le makua kongi mo lola kou ia. Ino lo pe a whai koe o lawa i loa le sao langi te Yesu. Lai me le ave umano tonu. O eiro na mafuanga le atatou o iai. Whai tu o le atua. O le atua e ora a mea le atua. Amen. E tu a whai. Ora le whaingo mea le atua. I tono le whaalinga. E whai upulava lea. Whai mai. Na o ilo whai o na oti o tangata nuu a toa mali o tutu i luma o le atua. O na fofola lea o tusi. Ua fofola fo'i ma le tusi, o ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, o na whaamasino ina ai lea o naoti i mea ua tusia i tusi, e tusa maala toua mio. O naoti, le whaamasino ina ia, e leo inkangakanga no ola whaaleanganga, le mai Yesu i tō whanau, amen, tō mawhailava ia e mamlama i le tūle nā, o ua oti, tangata i le italia ina Yesu, o lai oti whaaleanganga, amen. Whamatala tuspa ia tari tonu i lo loto tau tino i lo ngutu, e o mai ai le ola. Whamai o le ua talia Yesu, wa ia te ia le, whamai o le wa ia talia le alo, wa ia maua le ola. O le ele ia te ia le alo, ele ia te ia le ola o lai oti. O tangata la ele ia te ila toule le ola. Lea tala no ai i fai upu lea. So i le taimi lea, e tūlai te tasi i tangata nei lumo al whaamasinonga, o le a tala ai tusi, o lo o tusi ai ala tō ngā ruenga na whaia. O whiola i le laulangi. O le a whailo e fui ala tō mea lilo, o ngā ruenga, o le ave taxi, o le ala whailoa i penga sa o lau sui le ngā ave. Amen. Ia, ke lo lau sui fo le ngā le sa ave ara ki nganga i loa o lau overcharge lau ia, e whaamasino i ngā ruenga le la tatou e watu tusi. I tu tonu o fai upu lea, tasi le tusi le tau o maru tusi o le ola. Amen. Ai to tonu o isi a fionga pa ia le atua, o lae ta ua ai tusi. Amen. O le tusi mua lava, le la tatu tanoa, the book of the law.
O le tusi o le tulafono, o le isi tusi na, wa le fa mai, ona tā la ai le o tusi. O tusi nei. Tusi ia, le la tātou te o tal no ai, the book of the law, tusi a le tulafono. La tau ia no la tau sia le tulafono. Le la tā la le tusi le tulafono. Le na whaapea la tau tausi le tulafono e sao i le langi. Ona e tatau na whaamasino la tonu. La tau, pere sao la. Amen. Le la whaamasino i le tusi le tulafono, tatau ole Roma. Pea no whai atu. Le ai maseise mawhaina tausia, mawhaino le mea, ona ia tausia le tulafono. E te le sao i le tulafono i le langi. Roma lona mata upu e tolu. Foi upu e lua se fulu. Amen. Foi mai awa e le taua mi o tonuina se tangata e to atasi i ona luma i ngā ruenga le tulafono. Awa o le tulafono i loa le iai le angasala. A o le nei ua whaalia mai le ami o tonu a le atua. E le o iai le tulafono ua moli mau iai e le tulafono a toa ma le au perfeta. O le ami o tonu lea a le atua i le whaatua ia Yesu Keriso e o i tangata uma. Mo tangata uma foi o e whaatua a wae le ese lava. A wā ua sala tangata uma lava ma ua le o i le vi inga mai le atua. Amen. O le tusi la le tulafono, o i la toula ia le lalo langi o lai ma fau i to tonu al tuspa ia, le na alu ai Yesu o Paulo, le na o i to tonu al su nako, na o fi nau matangata ia i au iuta ia, e le sao se isi le tulafono. Na o le whaatua e alu ai i le, e sao ai le malo le atua. O le fina unga na Yesu na fai mala usu mala foi, mala ufaro sai, mala usu upu tonu sunako. Le foi na alu Paulo fai, fina uno mata upu lea. Amen. La tau la fa apea a tau si tu la fono, e sao i le langi. Amen. Mai le ai se tangata, e ma fai na ia tau si tu la fono e alu i le langi. Tute ilona sau Yesu si il tu la fono. Amen. Sau Yesu si il tu la fono. Fumarta la Yesu, la fa apea ngai ngara uvanga, ai se ilonga e momoe ka malo ma le finge fo le foto amulua marta la Yesu, e o alva ayo mata. Ai anga sala ilo loto, muri lua loto, o ngau e muri lua, e o ai lo wita, ilo uso atangata, o nau e fasiotia. Fa felanga e saoi. Amen. O ila, o le la fa amasino inai, ile tusia le tu la fono. Ia ila to ina tausi tu la fono. Ia po le ala ko mo fainga. Amen. Le la uma tato o le uma si tato loi fo ese fo i mo meu fa salanga la ta o tu spa ia. Mo ila to wenga. Amen. O le fea i o mea le atua, e waku ala whasalanga e kusa mana mea e whai, ai la tau rai le sa whioti. Amen. A ore ngalo ia te oe, o i, e whaavavau. Le mea o le manuia e whaavavau, ma le whaavavau e leise i ungo le afi le karangoa i a. O leise tusi le ta ua tonu tuspa ia, the book of works, tusi o ngā ruenga. Au ngā ruenga na whai a, i tonu o le whaalinga. Amen. Tono le faalinga o na upu e lua se furu fai upu se furu maritonu. Fai upu se furu maritonu. Ua avae fo i ele sami e na oti sa iai. Ua avae fo i ele oti ma se oli e na oti sa iai. E taitasi fo i o i la tau uma mawhaamsino ina e tusa maa la tau a mio po la tau ngā ruenga. Amen. O la whaamsino ina la tau ngā ruenga. Amen. I tutonu o le, ta ue Paulo. Ta ue Paulo tusi o ngā ruenga i la tatu tanoi nei. Ta ue Paulo i tonu o le lua korinito. Amen. Au ngā ruenga umalava. Ke roa tala le no whamtala ina le me voi lele o laua umalau ngā ruenga le valu. A laua e ka whao si whakarikari over keimi si e maa ngāwa le sifuru kasi. Por sifuru si whao popo ala ke ka whao foi lele. Mea lilo umalava au ngā ruenga na. Whamsino ina umalava. E o e ngā ruenga i le te whaia foi le ngā ruenga le leima ngā ruenga le anga. You know, le la whamsino ina umai i a. Tonu o lua kore ni tolo na ta upo sumatas. Whai upo sifuru malima. Whai mai. O le nei,
ele se mea tele pe ali ua ana au auna, pe se I o au auna le ami o tonu I lātou. O lo lātou, o lo lātou I unga, e tusa maa lātou ngā ruenga. Amen. O umalava me fai. O ngā ruenga. Tusia ngā ruenga. O le afo, e moua ai ile I unga o tangata. O ngā ruenga umarai fai peno o fai atu. Ele ise se aloi I le whamasinonga lea. Amen. Ele se aloi o umana fai mai Yesu I tutonu o tusia le mātai o sfuma le ono rusu ma fitu fa mai awai sau le tari o tangata whaatasi mana a ngelu o sau ea. Sau e tau ia ngā ruenga. Amen. Lono winga o tātou ngā ruenga umala fa mai o la varipu vai e te avea I lona ingoa e tau ia. Amen. Lono winga la fa mau umala va tātou ngā ruenga. Amen. E fa mauina uma ele atua ngā ruenga iti uma e fai e tangata uma a wale aso lea. Kuso le aso lea. E pei o akwa ko akele o kangaka. Ai pei kuso e pei le ise video fo ilele kuso la la fai fa masingonga. Ai mua play mai au mea sa fai. Mua play mai au ngā ruenga lana fai. Male mea na e fai. Ngā ruenga pe pelo le sa e fai ma fa apolo kiki le sa e fai ma. Wa uma ngā ruenga le anga na e fai. Ponia ngā ruenga le lei foi. E fa amsino ina uma foi. La pise aka foi la fa ali me fai ma moli mau ya to ela so le. Ia moli mau tangata ia. So le la ta noi nei o ngā ruenga I matala ai foi. Tono le Ioane 5 lua fa e moni o te fai atu ya te outou. O le fa longo mai ila upu matali tonu ya te ia na awina mai au o ya te ia le ola e fa vau. Ele o foi na fa salahina o ia. Au o atu o ia I le ola sa le ola sa I le oti toma fai lavo toi foi ina ia au lava ngei kele fo ka kala ngoi le oki foi le pe ka woki ko mane mea am fain fa mangako ki ko ngo vaia le Yesu le te mana o momongo tu lava ya te oi o le ola le la mangule ye le ava no te mine nga o Yesu le ola au afu ile se fa salo ya ke riso o la to ia lo kala ngo ko gaming ei o la to ia la to te le tadi ina Yesu ave mari faola le tan no tu te mine ma la to la oti fa le nga le fo la oti o la to nga ruenga uma le fo fa msino I ala tonga luenga mala to mea lilo o lesi tusi lai ta utono tusi pa ia the book of secrets po o tusi o mea lilo amen o mea lilo to tono le luka amen kako eva ai au mea lilo ia kako mea lilo ia fai au ne ngalo ya te tātou lo ia ile atua I mea uma amen to tono le luka e valu foi upas fulman fitu foi upas fulman fitu awa ele ai se mea lilo ele faalia ele ai foi se mea natia ele faailoa ai u ina faalia ele ai ma se mea lilo e ngatia amen ele ai se mea natia I ta ue Paulo tono Roma los fuma le ono fo mai ai fa salaina I latou I le aso le fa masinonga ai ele atua Yesu Keriso I mea lilo a tangata e tu sa mala utala le tala le Apolo na fai tono Roma fa mai fa salaina I le I mea lilo o mea le kako ke nga ma ke fia ma ke fa le gaming ei au ane ngalo I le aso lea ma tala tu pa I e fa masino ina umai le fa masino ngala lea fa masino ngala le ta u tonu I o le fa masino ingo mea lilo amen mea lilo lava ia tato te faia manatia manana I lalo e fa masino ina uma I le aso lea o le fa masino no fo sina amen o lato o e what o leisi tusi lai tonu o the book of words amen tusi I upu na tautala I ai amen so o ilela maka e kilo ai o ia upu ngai fai amen hallelujah mautala na e fai ona o lefo e famsino ina tato o le mataio lona mta upu sfuluma le loa foi upu tolu ono amen tolu ono tolu fitu foi mai o te fai atu ya te outou o Yesu le fetalai o te fai atu ya te outou o upu faatau vaa uma e faia e tangata la tou te tala atu ai le tala I le aso faamasino amen
Awa o au upu e ta ua mi o tonu ina ai oe. O au upu fo i e whaasala ina ai oe. I le aso lea, upu umana e tau talai. Upu ia, upu ia na e tau talai o upu whaatau vaa, ma upu wha ula ula, ma upu wha ole ole, ia matala valea ia tātou se whai o palau vale se i tu lo o upu leanga, o au status ngai whai lunga o Facebook, o lo lafi mai kua o fake, o page fo e fake fo lele ma lafi mai ma whai mai tala fo i leanga istangata, ma wha leanga istangata. O le aso lea, o mea lilo umalava, lau lafi ngai kua Facebook, ma mea umana tu te whaia, o le aso lea, tō te tutu umai e i, ia, pe ale tali eina Yesu, o i la le la whamasingo inga umai ami o le anga ia. Amen. Ma la tau fo o lai practice, awane ingalo ia te auto, o le upatu spa ia, whamatala Yesu, whamai o atu ia auto o e o lo o whaia le ami o le anga. Wai le mawhaina e tali e Yesu, e lafi ko se Facebook, e whaise ami o le anga. Na e whaapela ia ke alu whamasingo nga mua foi lele. Amen. Tatou, ino o to tele o tangata, e talia Yesu, ai pea e le karianga Yesu, o la kou, langa mara kou mea la e whai, la lava e whai le, la e mio leanga. Amen. La lava e whai la e mio leanga, wha pea la tō la talia Yesu, aua nei ngalo ia autou, na ile upatus pa ia whai mai o te le soloia e se autou ingoa, e ile mea na whai mai e tala il tus pa ia na te soloia e se le ingoa tangata. Awane e wha pēna tusilo ingo i le ola uno wa e wha nau whauina. E le toi ave esea. La iei le tolo tuspa ia. Le taimi ave esea. Awalangi koe ave esea lo ingoa. Onga na e talia Yesu. E le ola ai. Amen. Aungi solo i esea lo ingoa. Amen. O ila. O upu whaatau waa. O tala uma. Ta lafo so onga ka lafo. Upu fo ia le tātou te whai. Upu whaasau sili. Amen. Tala ie le tala whengai. Le tātou te whaia umanga lava, e whaamasino ina umalava i le aso lea. Amen. O lato umalava, o le whaamasino ngana le la whai i. O le isi tusi lei tutonu o le tusi lea, the book of conscious, po o le tusi o le loto fuatia ifo. Amen. Tutonu le Roma e lua. Amen. Hallelujah. Roma lo nam ta upu e lua. Pio makakau mafakakau maka upu Nei fui vai tau whai loa fui nei ia mea wai. Kuso maka upu ia upe wa kau meat fui lele wa mafa fui lele. Pe kau umi se keimi o kau digest fui lele. Le pio kako maka upu mua keimi nang whawhanga i kako. Ile sua susu ele suia. Makua i maha ngai ia fui lele whalongo revelation. Pa ia lea tue lo wanganga. Anganga sauar kama lea. Ma une ingalo ia te o. Upu tu spa ia fo mai e a o a ia whaatonu. Ele na ole au he fo me ta ole au ai man me ta ole fa ton ile upo le tua e ile taimi e fa malo si tie oi e fo ke me kau tap tap ko oi ke me ngi hey ko sa ko track amen so ole la fefi ile nga o fe au fo le pe nga ola unga ka ko ke alanga i makako oli ma fia e fo mo me taimi to eva to nga fe au e ta ua na ton tu pa fa msi nonga le ole tu si ole loto fo tie i fo por tu si le man a wa pe a fa fua Fai pa sumale, suma lima, suma leono foi mai. O ilato ia ua iloa mai. Let's pick up from verse 14. Mo le wingon foi upu mai. A wape a fai fua e nu ese. Ele o iai le tu la fono o mea e tusa ma le tu la fono. E ui ina le o iai le tu la fono ua ave ilatou. Ma tu la fono ia te ilatou. O ilatou ia ua iloa mai ai le ngā ruenga o le tu la fono. Ua tu sia i o latou loto. E o whaatasi ai fo'i o lātou loto fuatia ifo, o lo o fe whaaleanga i fo'i, fe whaatonu ai o lātou manatu. Ai whaasala ina i lātou i le aso e whaamasino ina ai, e le atua e Yesu ke riso mea lilo a tangata, e tusa malau tala le lei. I le tala le lei na whai mai le tala a Paulo. Te iloa o ele ai te le italia ina Yesu, e avea maali i mawhaola. E ui lava ele o iloa le lalolangi pe la tu te talia ina Yesu. La lava iloa o lato loto le mea le lei mai le mea le anga. La lava lato te iloa a tango e fasioti le stangata o le mea le anga. O tau wa ai le tangata o le lalolangi e ile skangaka alu e whaapare pomu ki nganga iloa o le mea o ki kangaka o le mea le anga. Ai ngake lea. O lana te iloa tutonu ia te ia le anga. A la lava e fai. La lava e fasio tangata a lana te iloa. O le vaenga la na wala la tu te le iloa Yesu e wha masino la i le vale.
La fa masino yo la to loto fuati e ifo. Na e longa e kongolo loko e afo. E se e fa ya. Ko nga fa masino nga le ta o tonu I So o tusi o loto futi e ifo ipo mea e ala no ta o tusi ma matu o tusi. Ona o vaenga ia la ta o le tusi pa ia fa masino ina ile tangata. Fa masino I tutonu o mea lilo o upu e tau tala ai o le loto fuati e ifo le tangata ma ona manatu o mea ia e le ngata fo ile o le tura fono. O mea uma ia le fa masino ina I tangata. So I tutonu la fa masino nei. E se taua. E se taua o le afo. O lo le ha. O tusi nei. O le tusi lo la taua tutono tusi pa ia pena o fai atu la taua ai. O tasi al tusi na taua fai upu le tatu tanoa nele Revelation. O le tusi le ola. Amen. Hallelujah. E o fa pena o inga la ngai ko ngal kusi le ola. Pena o fai atu. Ina o su e ina fai upu ato a lava nei to atele o le au su e o le o metau prophecy ia mamata upu nei o le au skola mai lato e fa matala ina e lato fa pele tusi o le ola male mafua anga wala i ona ile tusi o le ola I foi mai o le tusi o le ola la utango tusi la utango fai tau atua o le tusi o le ola o tala fo I o le fa masinonga lea o ona so se tasi lava na te whanau fōwina e ala I lana tautinongo Yesu e avea mali I mawhaola. O le a wha mawina lona suafa I le tusi o le ola, peitai. A whai e le I ola o ia e tusa malana tautinonga. A whai ai maliu e na te le I whaia se suinga o le salamomoni. O le a solo I e sea lona ingoa mai le tusi o le ola. O se tasi leo o afoi, o tango tu wha tasi le tele o nisi o commentary, ia manisi fo o la au skola I la tau le mataha upu lea. O I la tau ia o ne toa tele nisi, o la ufa apea ua talia Yesu, la lai wha moe moe wha masinonga lea, e wha apea atua ia Yesu, ia hino moe kongo kusio leo la, o le aso lea, o le a wha mata te tele mai le tangata lea, le kaimi o wha masinonga, le taimina solo ia e sea ilo ingoa. Ia leo le ingoa, oi le ingoa tangata lea, tutonu ole, o le whaalinga e toru. Amen. Whaalinga e toru whai upu e lima. Whai mai, o le manu malo e wha ofuina o ia I ofu sisina. O te le so loi e sea foilo na ingoa I le tusi o le ola. Amen. Wha mai e na te le so loi e sea. Le tangata manu malo. Ai a le tangata le manu malo. E so loi e sea. Amen. Ole yaila le tusi le I le whaamatala ina e students of prophecy la tau ia le whain mele nei e le ai ele o se kusi e vatui o e a fo ino le mea o lai o ai le whaapea la o le la whaamautu ai e le o iai le ingo tangata I tonu na o teimi fo I langa po alawanga mea ngonga whai o le aso le e se alonga ingo it's a really sad ending teimi na talia ai e su lana fa mau wal taimi na fa na ur tangata fa mau lolo no ngoele I tu sola ai a faila ele yola e tu so mana ta utinonga la ta ur tu pa e solo e selo na ngo sad ya amen ele tupu ya o ele tupu ya fa malosi to fa malosi na lava mata tu pa e teime to umu se tangata mai fa tu mai mau la to wa no amen I tono tu se fa linga Amen. Faasalanga faasalanga ile mahe o fa masinonga ino wo umala fa masinonga o faasalanga la le la tatu wo ye. Amen. Faasalanga le to tonu le mele ni fa mai. Uala foina fa upsu fa masu lima fo mai uala foina fo ile oti maseoli le pa afi o le oti fa lua lea. Ai se tasi ua iloa ua le tusia ile tusi ole ola. Uala foina lea ile le pa afi. Amen. Hallelujah. E whaavavau I le pāwhi lea. I to tono al tusi pa ia. Tanga wha mau lalo ia for reference I ono tātou teimi. O le tele I o vahenga lai tana noa ia se oli ma taha upu. Tono mata I o lua lima fai upu e whātasi fai mai. Ona whai atu foi lea o ia I e o ilona I tūtauanga vale. O tou ua whaafanoina o ese atuia I a te au I le afi e whaavavau. Ua saunia mo le ti Apollo mana angelu.
na fai le afi e whaavavau mo ti Apollo mana angelu, a le la atongi i le tangata ono le talia ino Yesu e vea mari whaola. Fo mai inao atu ai lea o i lātou whai upe whaono on ta upula vetasi, fo mai ono atu ai lea o i lātou na i le sala e whaavavau, a oe a miotonu e o atu i le ola e whaavavau. Amen, e ile sala e whaavau, tonu o le lua te Salonia, mua foi upe iwa whaamau lalo, lai tala no ia ile afu il whaasalanga le po se oli, a po le afi le whaavau, Luka na e tala no ai fo is fulu ono, Lukas fulu ono, fai upe lua sfulu ana ile lua valu, o le mātai o is fulu tolu, fai upe wha lua, o le tusia mareko iwa, fai upe wha valu, tusia faalinga sfulu fa, fai upe se fulu ana il sfulu tasi, o tusia faalinga lua sfulu fai upe valu, o le te vatua tusi ume i tala noa ana il no fuanga lea, le fai il faasalanga o le vaenga le no fio ai, o le ese esenga o faasalanga, pe no fai atu le amatanga, o le atua, e theala na faamasinonga, a fai o le tangata, o le ala alu i se ori, e sa o eo uma i se ori, ai le tutusa la tau faasalanga. Amen. E tangata makua ia mioleanga makua i kene lopo le alme o ele fasalanga o ngai ku ai ai fo ila tangata e mo iolena alana miolele ai la to tele talia Yesu e o ai se ori kusape a miolele kusape ngala ko fenga luenga lele ya miolele ai o la la sale le ai o ai se ori ona ola misi Yesu. Amen te ufa pe ni so ngaluenga lu lang no. E ala na alu tangata se ori, ona wana le talia Yesu e vea mali ima whaola, le umatato atu e vatu le mau. O tutonu i, e le tutusa uma ia whamasino ngā luenga, tutonu le Luka. Tonga vatu Luka le tato whai utua i le tū lea, ta upu lea. Lukas fulma le lua, whai upu e whawhitu ma le whawanu. Whai mai, o lea, o lea au na foi, wana i loa le fina ngalo lo na lei. Ai le i sauni lava ia. E le i whaia foi mea e tatau, malona fina ngalo. E tele ona sasaina. A o le ua le i loa, ua whaia foi e ia mea e tatau ina sasaina ai. E mā ona sasaina o ia. A wā o le ua foa ina atu i ai o mea e tele, e su e ina atu fo i a te ia o mea e tele, o ia fo i ua tu ina atu i ai o mea e tele, la tau te whai atu i a te ia e au mai mea e sili o na tele. Amen. O le tala no i lunga a whai o le whateta inga. I le tangata o laina te iloa. Whateta inga a whai o laua e iloa le fina ngalo o le atua, le lauwa tua se whateta inga le lei lava. I le tamaititi e 5 tausanga, ma le tamaititi e 10 tausanga. Amen. A whai o le tamaititi e 10 tausanga na e whai ai e awale aiale. E awale aiale le lafo, le kekera i tutonu o le afo. Awale aiale kekera i tutonu le pusa isa. Ai te i walu ai. Amen. O laua na i lor whatonunga, a lau walu ai. E ese mai la le luatu o lesi tangata. Amen. Na e whai e na te le oiloa. Le whaato nunga e awale aia le keke. Limita. Ai latu ai. Fumelo tala latu spa ia. E sasa uma. E sili aku la le sasanga le la asasa il tangata se furu walu tau sanga le oiloa le whaato nunga. Na ilo tangata na te le oiloa. For mai la tu spa ia. Much giveth, much require. Amen. O le tele lava o mea na e iloa, i la fionga pa ia le atua, ai e tele i whaia pe tele i ola i foi. A whaio naua e iloa o le whai ta anga o le a. O le anga sala a nā lava e te whaia. O le tele foi le nā o lo wha salanga. Ai a whai o le o iloa le tangata le au efies la to tele o iloa le atua. La to tele o iloa. A la to te whaia. Whamilita la tu spa ia. E le tele la se la to sasa. E le telefona se latou whasalanga. Amen. O le whea i o whai unga le atua. Amen. E le whaapea la i tutonu lau se ori. E whaava vau e le uma. Ai le tutusa la asanga o whasalanga. Amen. Yeah, sad. It is sad. For lele ia, that's compared. Na, for me, le pepe ilo. Le whaava vau. Ma le ola e whaava vau. O le whai ngofia le mea le whai mai ai. Talia Yesu ma whaatutu e tio na e maua leo le hola. Amen. O lesi le tonto o mata yo.
Ina matai olo na mata upu esfutas. Foi upu luas fulu. Amen. For mai, ona fasai atu ai lea o ia I ai na fai ai le tele o ana vavenga. A wala tau te le I salamo, le tala no Yesu I for mai. O I tā lofa ia te oe koa sini, o I tā lofa ia te oe pete saita. A wā ana fai I turo, masai tonu o vavenga na fai ia te outou, po ua leva o na lātou salamo I le ie tala ma le lefu. O lea, o te whai atu ai ia te outou, e feo lolo turo masai tonu I le aso whaamasino ia te outou. O oe foi kapana umi ua whaaeaina e o I le langi, e lafo tuina oe I lalo lava I seoli, a wā ana whaia I sotoma, o vavenga na whaia ia te oe, po ua tu mau ia, ua o I nei ona po, o lea foi, o te whaia tuai ia te outou, e theo lolo le nu o sotoma I le aso whaamasino ia te oe. Amen. Sau Yesu I, tangata ia lewa lātou whaalongo ia Yesu, ai lātou te leta lia, e sili atu le whaasalanga o lātou I le afi. Nai lo tangata lai sotoma makomoro, le na tala no sotoma makomoro, ma tangata ina tupu, lai lātou te le I whaalongo ia Yesu. Ai a o mai le aso whaamasino le matala Yesu, e sili atu langa ke le whaasalanga o tau. Langa o lewa tau whaalongo I le tala le lei, e winga, I mea o tau vai, e tau te le tari tonu. A o tangata la tau te le vai se mea. O le mea fuina nganga yunga, ai anga vai se mangu e kali kongo e o maltemi nei. Amen. A o kou le mo kou vai. O tau fuina o tau whaalongo tala le a Yesu Keriso, ai tau te le talia. O tau vai foi va venga le tua, o tau vai le anga le lei, o lo tala le, ai tau te le talia. Famele tala tuspaia, e sili aku la le whaasalanga o tau. Nei lo vaenga ia lenga, so koma makomoro le sa alto sao le atua. Wa ai ana whaariva venga I o tatu lor nei teimi. Se manua, o moa le, o lo salamo, au kako, ele o koe salamo le stangata. Amen. Tono le mata yo, te mana o te o wha uma afu. Amen, I really wanna, te mana o wha hiu I a Yesu, ono Yesu le aunga o mea uma, te mana o lo ainga, tangata, ave ese mai le mele tura iai, o mai talia Yesu ave mari in whaola ma au na iai. Amen. Hallelujah. I te tono I le, I think I tono le afu, o le lua Korinito e 5. Amen. Lena tala noa I, te mana o te wha I le ata lela o varia atu I, for men tala tu spa ia. Awa, mai awa tātou te tutu watu umalava I lumo le no foa whaamasino o Yesu Keriso. E te tau wai, ina ia ta itasi matalitali I mea na whaia I le tino. E pei o mea na whaia pele lei pele anga. Fo mai la ia, na maliu foi o ia ono ata, foi ono o tangata uma, ina ia le usi tai pea o e ola ia te ilatou. A o ia o le na maliu matoe tu mai, o le sui o I lātou, ia tātou sisa ia Yesu le na maliu mo I tātou mai la ia. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi, o le tangata whau ia. Ua mawai mea tuai, whaauta ua whaafauina mea uma, o mea uma fo I mai lea tua ia, ua uma ona whaaleleia e ia, o I tātou, ia te ia talu Yesu Keriso, ua tuuina mai fo ia te mātou, ne ngā luenga o le lelenga, ua uma na whaalelei tātou ma lea tua, whamari whai upa lua tasi whamai, a wā o ia na le I loa le angasala, na whaia le e ia ma angasala, o le sui o I tātou, ina ia avea I tātou maami o tonu a lea tua, whai mai rola mata upo e ono, o I la le whai mai, le tala tuspa, ia tala le apolo, le nau mea apolo whai mai, o le nei foi, o I mātou o whai ngā luenga whaatasi mai ia, ua mātou ai o iatu ia te outou. Ina nei talia fua e outou lea lofa tu no lea tua. Aua, ua whaapea mai o ia, o le tausanga, e talia aina o whaalongo ai ia te oe, o le aso foi e whaola ina ai, no ou fe soso ani ai ia te oe. Whaauta, o le nei le tausanga, e tau le leia mai ai, whaauta o le nei le aso o le whaola ina. Whai mai le tala apolo, o le taimi le nei, o lae tau le leia mai o e le atua, now is the time of salvation.
Ele yei lava se si taimi, o le taimi le nei o le whaaola tanga. Mea le na ea lai ona, te lele whaasalanga o le tangata na te le talia ina Yesu. Nei lo tangata lai tu o lana fo o tangata lai tu o, la tau te le iwa aia ia foi, la tau te le a foi, whaalongo le tala ia Yesu. A o leo e whaalongo ai, o le mea alofa fua i fuina mai e le atua, a e tātou te le talia. Fai mai la i o le Ioane tolu suru vadu fo mai, o le whaatua ia te ia, e le whaasala ina o ia. A o le whaatua ua no fo sala nei lava o ia, a wā e le i whaatua lava ia i le ingoa o le atalii e to atasi o le atua. Fo mai e whaatua e le whaasala ina oi, a e le whaatua e te no fo sala. E o mai le aso lea, fo mai la i o le Ioane e lima lusu whame, e moni o te whaiatu ia te outou. O le whaalongo mai i la upu matali tonu ia te ia, nana auina mai au, ua ia te ia le ola he whaavavau. E le o foi ina whaasala ina o ia, au o atu ia i le ola, sai le oti. Amen. Au ane ingalo ia te oi, wa umana tu ina mai le ava noa, man, te leo le ava noa, wa umana tu ina mai e Yesu, e whaasau ina i tātou te o ese mai le whaasalanga lea, ai tātou te sau atu ai o te iloa. Le lalo langi le nei, le eise tangata e oki le miliongea, e oki le palemia, e oki le whaipule, e oki le tangata maumea uma, thioti uma, e le eima se si e le oti. Ai tasi ale mea na sau Yesu e la vea i o lo wola. O lo utalia Yesu e vea mari ima whaola. E ala i o na la vea ia mai oe mai se oti. O le te lei o le mea na whai e Yesu. O le tau ma whaifo mai ea, e ave ese mai oe mai le whaasalanga. Lai tau ma whai Yesu, auange i sau Yesu e ngofo lungu fua whaamasingo. A lai kua kwai Kevin o awa umana mali o Yesu. O lai mana o Yesu, e sau e whaamasinong Kevin i ana ngā luenga, le whaamasinonga mua. Le whaamasinonga no fo keriso. E le o mana o Yesu e va aia Kevin le whaamasinonga lea. O la fo e le o mana o Yesu e va aia te oe malo ainga. I le whaamasinonga lea wa umana mali wai. Now is the time. O le taimi le nei o le whaoratanga. Au le tau whaatau whaaina fo mai wa umona whaia le leinga. O le taimi le nei o le leinga o le tangata malea tua. O le taimi o le alofa tu noa. Now, today is a day of salvation. Lai nau me le apostolo. Au nei e a tau whaatau whaina. Today is a day of salvation. O lo talio Yesu. Te sao tue le ola whaavau. Lo talia Yesu au nalo ia iau ngā ruenga. Amen. Au na ia te iau, imona ia whaia le leinga, mo i tātou o le whaamasinonga la lea, no fua sina. Whaamasino i nahi ngā ruenga, o mea umalanga e whea whaamasinonga lea tua. Amen. A whaia te whia talia Yesu e vea mari i ma whaola, i lo wola. Te mana au ia te oe, awane e misia le ava noa, la vea i lo wanganga. Whai le talo le whaola tanga, whamai talo tu spa ia, tali tonu i lo loto, ta utino whamai tali tonu i lo loto, e a mio tonu ai. Ta utino i lo ngutu, e o mai ai le ola. Amen. Leo te whia talo atu ia te oi, le la tato whaia le tato le la foi, whamai o le whaatua tua, pauana le wale te alo langi, te maua lo Yesu, e maua mea oma wa e maua leo lai whaavau. Amen. O nei tolo hai lo la i o langi ma au na ia te ia. Amen. Hallelujah. A o tātou maua, lo tātou tau isili, o Yesu ke riso lo tātou whaola. Whate te me upo talo nei, pe a whaiwa e fia talia Yesu e vea mahali i ma whaola. Le tua le mātou tamā, o whaalongo i la upo nei a fiafi, o oui loa, o oe o lo mātou whaola. O umona e saunia le whaola tanga, o umona e whaia le leinga o le tangata ma oe. Na e whetalai, o i lato uma, wa whaatua matalia oia. Wa ia avatu iai o lea manu iai, ta uai i lato o whanau a lea tua. Lea tua, wa uwala au atu wa usala mō, o au o le tangata ngasala wa o iloa. E le o au ngā ruenga le lei, e le o lau tautua i le e kālesia o te alua i le langi, e le o au mea e whai, e le o lau tausia o le tū la whono, a o lo whaatua i lo walo Yesu Keriso, ma o taita ia au e le anganga, ma o wola i le anganga, ai awane i o wola i le tino. Tama, o le aso, wa o talia i nai o Yesu Keriso, e a vea mali i ma whaola i lo una yola. Tau tai mai o i le una yola, whaise amatanga fau, ia whaapea ona o maua le ola e whaavavau.
e ala ia Yesu Keriso, whaafetaita mai lau whaolatanga, wa o mautino, wa o whaolahina, i le tatalo le whaatuatua wa o whaia, i le suafa o Yesu wa uole, ma wala aua tuai nei. Amene, amene. A whaina e whaia na nā tatalo na e whaia i le whaatuatua, o le nā ua whaolahina lo wanganga, peo no whai atu. Amen. E ese le nau me o le tuspa, ia, now is the time. Now is a time of salvation. O le taimi le nei. O le taimi le nei o le wha o le tanga. Le alai nau mai tātou ia aua nei. Nei a fwoi no le mea. Aua nei misia le nei ava noa. Le ava noa e ala ia Yesu Keriso. Ia au nei le tua. Aua nei mose ava noa tātou tua le wha masinonga lea. Le wha masinonga no fua sina. E le eima se sao ina. Mana e wha matalaina se tasi o skola. Ia se tasi fwoi o a fwoi. O au na lea tua i mata uputau prophecy. O le wha masinonga lea. Na o i lātou o ma lātou te le italia ina Yesu. E a vea mali i ma whaola ma tangata le whaatua. E tua i le whamasinonga lea. A oe wa e talia Yesu, ma e whaia le suinga i lo o langa e ala i lau tautinonga wa e talia i o ia maola lo manganga. Te le tu le whamasinonga lea. Amen. Ia whaapeo na whaamanuia lea tua i a te o tau. O mea uma mga aluenga o tau whaia. Whaamanuia i lea tua i au tau ngā aluenga e misero tau au unanga i lea tua. Ea o tātou wa o ngare nā nei a fiafi ma tātou plo kalame. Pēlau fu o na tamu whai e whaamatala atu. Ine ma whai ono tātou i loa. Ia le vaenga leo le whaamasinonga i le no fua sina. Le whaamasinonga lea. Ia pea uma le hawhi tausanga. A whaamasino ina. Mea ngā luenga. Ia ma o ato i lola. Ia o i lātou i le hawhi se ori. A o le taimi lea. O lau e ori o ia i le langi fau. Matua o i le langi. Ma le lalo langi fau. Le la whai e le atua. Pea uma le hawhi tausanga. Tātou te fia ma ori ai. Tātou tano e staimi. Ma le taimi nei. Whaaftai mo le mafuta mai la tātou talo whai. O tātou plo kalame. Whaaftai le atua i le sosoani mai o lo wanganga. Whaaftai talaina fo i lau fionga. I le loloto tama. Tele nisi o vaenga na tamu whai o iai. Ia sa tamu whai tama e whaafetai. I le malama o e au mei tatano i lau fio. Tatalo o lātou mata whaaleanganga. I o lātou i loa. O lātou whaalongolongo. Matoi whaalongolongo tama. I o lātou i loa. Ma o lātou langona lau a fionga tama. Ini e mawhai o no lātou i loa. Lo upu ma le upu moni mai ate. Oi o na suafo o Yesu Keriso. O ole mawala aua tuai nei. Amene ma amene. Ia, o le tātou prokalame na sa moa tātou tui whelo ai. I se teimi o lumanai, i le lofa mleanga leo le tua, i mo le asafo i asau nei. A mo le teimi nei, manu te leina, whaasau sango statou o tunu. Kevin Uruiva nei, a lofa tele mo oe, whaasoi fua ia.